Уралда көшеде шошайып тұрған арматура 14 жастағы қыздың аяғын тесіп шыққан. Жеткіншек аяғына қадалған темірдің ұзын болған соншалық тіпті жедел жеткен дәрігерлер де суырып ала алмаған. Где-то вот тут. Я думаю, что вот здесь даже. Вот, пожалуйста. Вот такой штырь торчал из ноги. Здесь сидела, ставила машину скорой помощи. Мына жерде жедел жәрдем көлігі тұрды, орындықта қыз отырды. Қыздың аяғынан темір шығып тұрғандықтан олар бірден көмек көрсете алмады. Қараудың өзі қорқынышты. Аулаға кіретін кіреберіс жолға тас төселмеген екен, ал ескірген плиталардың арматулары шығып қалған. Оқиға орнына төтенше жағдайлар мамандары келіп, қыздың аяғына тесіп шыққан темірді екі жағынан қиып алған. Артынша дәрігерлер денеде қалған қалдықты отамен алуға жіберген екен. Қыз құлап қалып байқамай аяғына темірді кіргізіп алған. 7 минутта жеткен жедел жәрдем қызметкерлері темірді кесіп алу үшін төтеншеліктерді шақырған. Артынша облыстық кәсіптік ауруханаға жеткізілді. Жағдайы орташа ауыр.